tu ja, Jula, z kanału Ezy Family i dzisiaj spróbuję zrobić slajma od tyłu. Czemu ja biorę to? Więc dodajemy na początku jakieś dodatki. Ja nie chcę dodatków. Więc dodajemy aktywator, czyli aktywator mi się skończył. Cały. Więc, a ja nie mam innego. No dobra, jakoś jest trochę. No mi się też skończyło. Jak? Ale myślę, że będzie... bo zrobię tak, challenge. To będzie mini slime. Tak. Niebieski jeszcze. Tak, jeszcze nie było. Żadnego slima niebieskiego. O, no teraz mam tyle blokadu. Na moje musicali Jula Sofaja zrobię dla was tam challenge. Chociaż rozsypywała się blokady, więc się tak świecę. O Boże, za dużo farby i za dużo aktywator. Nic nie wychodzi. Tylko barwa. I ostatni mój składnik to klej. Zrób się. Nie, robi się, ale aktywator. Szaniłam. I piszcie, czy robić vloga w niedzielę, jak jadę na festyn. Może napiszcie tak. Nie, raczej nie. Albo dobra, zrobię. Próby wam nie zrobię w szkole, bo nie wiem czemu, ale wow, myślałam, że wyjdzie głupi, ale jest tak mini. Naprawdę piękny kolor. Patrzcie. Ładnie się rozciąga. I ja chyba kończę. To pa!